Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi la tahduru kaifiyatuhu bibal, wa la tajri mahiyatuhu fil maqal, wa la yadkhulu fil amsali wal ashkal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi 'azzama hadzal yauma qadarahu wakhtarahu 'alal ayyam, karamatan min rabbinal kabiril muta'al. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, alladzi ba'atsahu 'inda zuhuril jahal, wa jahada fillahi 'ala kulli hal. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ahlil fadli wal kamal. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, fa usikum ibadallah wa iyyaya bitaqwallah wal jihadi fi sabilihi bil anfusi wal amwal, ta'atan li amri maulana dzil izzati wal jalal. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi nahana 'an ittiba'il hawa, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, alladzi la yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalul martabatil ulya. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah. Faqad wassallahul awwalina wal akhirina bittaqwa. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم رب الحل والحرم ورب المشعر الحرام ورب البيت الحرام، أيد الإسلام والمسلمين، واخذل أعداء الدين، وأهلك الكفرة والمشركين، وانصرنا على القوم الكافرين. Pertama-tama, geutanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana pada uroe nyang mulia nyoe teumasok saboh uroe nyang ka geupeuleubeh uleh Allah, nyang ka geupeurayeuk kadar, terutama khusus bagi ureuëng-ureuëng nyang keureuja haji. Karena deungon lewat keureuja haji nyoe, kalaulah haji nyan geuteurimong lé Allah menjadi haji mabrur, hana balasan jih keucuali syeuruga. Kemudian, seulaweuet dan saleuem seulalu geutanyoe iringkan kepada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Nabi nyang ka pernah bersabda, "من عمل ابن آدم يوم النحر من عمل أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم، إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأطرافها، وإن الدم ليقع من الله مكانا قبل أن يقع في الأرض، فطيبوا بها نفسا." Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, hana amalan aneuëk Adam bak uroe raya Aidil Adha nyoe daripada saboh amalan nyang paleng cinta keupada Allah seulaén daripada menyembelih kurban. Jadi, bak uroe raya nyang paleng cinta Allah bak uroe nyoe, sehingga lhée uroe tasyrik, itulah geutanyoe menyembelih kurban. إنها, seusunggoh kurban nyan, لتأتي يوم القيامة, akan geubangkét teungoh lé Allah bak uroe kiamat, بقرونها وأطرافها, deungon lungkée-lungkée, walaupun kadang hana taböh-böh lungkée hana tapajoh, dan meunan cit deungon gukée-gukée jih geubangkét teungoh uroe kiamat. Tapi nyang lungkée nyoe teungoh lé Allah geupeugét dari méuh. Kemudian, وإن الدم, seusunggoh darah kurban, sunggoh awai geuteurimong lé Allah sebelum jatuh darah nyan ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Deungon arti awai geusampôh desya oleh Allah Taala, yoh gohlom jijôh darah di ateueh bumoe nyoe. فطيبوا بها نفسا. Oleh karena demikian, kheun Nabi, peubaik lé gata, peugét lé gata, peuikhlas lé gata hati gata, beutôi-beutôi karena Allah. Dalam nyoe kurban nyoe, kon geutanyoe jak mita meugah-meugah deungon ureuëng laén. Semoga deungon ikhlas dalam amal ibadah kurban nyan, geuteurimong kurban nyan lé Allah sebelum ru darah di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Kemudian meunan cit oleh Nabi keu meusaboh hadis, "خيار أمتي يضحون، وشرار أمتي لا يضحون." Seugét-gét umat lôn, kheun Nabi, umat lôn nyang geutem keureubeuen bak uroe raya Aidil Adha nyoe. Dan meunan cit teubrôk-brôk umat lôn, kheun Nabi, ureuëng nyang han tem keureubeuen. Memang uleh Nabi geukheun cit bak saboh hadis, "ومن أطعم فيه مؤمنا أو تصدق فيه بصدقة بعثه الله يوم القيامة آمنا ويكون ميزانه أثقل من جبل أحد." Barang sigasoe, kheun Nabi, geutem bri makanan keu ureuëng mukmin bak uroe raya Aidil Adha nyoe, atawa geutem seudeukah deungon saboh seudeukah bak uroe raya Aidil Adha nyoe, nyan niscaya geubangkit gobnyan teungoh uleh Allah bak uroe kiamat, aman daripada seluruh mara bahaya. Wa yakunu mizanuhu, dan na céng gobnyan teungoh watée geutimang amal-amal, asqala, leubeh ghon, min Jabali Uhud, daripada gunong Uhud. Geupeughon pahala keubajikan deungon tanyoe bri makanan keu ureuëng mukmin bak uroe raya nyoe, ataupun tanyoe seudeukah bak uroe raya nyoe. Maka dalam hal nyan, keulebihan nyang paleng rayeuk bak uroe nyoe, sebagaimana oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Man qarraba qurbanan idza qama min qabrihi wa ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrihi, fa idza lahu sya'ratun minadh dhahab, wa 'ainahu min yawaqitil jannah, fa qarnahu minadh dhahab, fa yaqulu, man anta, wa ayyu syai'in anta, wa ma ra'aitu ahsana minka. Fa yaqulu, ana qurbanuka alladzi qarrabtani fid dunya. Summa yaqul, irkab ala dhahri, fayarkabu alaihi, wa yadhhabu bihi ma bainas sama'i wal ard ila dhillil arasy. Oleh Nabi geukheun, barang sigasoe nyang geutem keureubeuen bak uroe raya Adha nyoe, apabila gobnyan geubangkit teungoh bak uroe kiamat daripada kubur gobnyan, ra'ahu, geukalon keureubeuen nyan, qa'iman 'inda qabrihi, ka teudong binéh kubu. Moto gobnyan ka teudong binéh kubu. Lalu watée geukalon bulée-bulée dari méuh, kemudian dua aneuk mata nyoe dari peurmata yakut nyang geucok lam syeuruga. Nyan mata nyan. Lheueh nyan dua boh lungkée jih dari méuh. Nyan lungkée-lungkée geubangkit teungoh uroe kiamat dari méuh. Kemudian takheun lé tanyoe, "Man anta wa ayyu syai'in anta?" Soe teuma gata dan peu kheueh gata nyoe? Hantom takalon. "Wa ma ra'aitu," hantom peureunah lôn kalon, "ahsana minka," leubeh nèk bak gata. Lalu diseuôt lé keureubeuen geutanyoe, "Ana qurbanuka alladzi qarrabtani fid dunya." Nyoe kheueh lôn, keureubeuen gata nyang gata keureubeuen bak masa alam dunia. Kemudian jikheun lé keureubeuen nyan lom, "Irkab ala dhahri." Neuék, neuék ateueh rhueng lôn. Peuduek ateueh keundaraan. Lalu fayarkabu alaih, geutanyoe nyang na keureubeuen nyan, ék laju di ateueh nyan, wa yadhhabu bihi, diba laju geutanyoe antara langét dan bumoe hingga trok keudéh lam peureuloe arasy, blang padang mahsyar. Ha, karena blang padang mahsyar nyan hana reulôi singoh keucuali reulôi arasy. Jadi, daripada kubu geutanyoe diba deungon keundaraan, ijak peuduek keudéh yub reulôi arasy. Nyoe keureubeuen geutanyoe. Teuma geutanyoe nyang hana mampu untuk keureubeuen, peue sibagai keundaraan tanyoe teungoh bak uroe akhirat? Ureuëng nyang hana keureubeuen, hana mampu keureubeuen di alam dunia, geujok cit uleh Allah teungoh keundaraan gobnyan bak uroe akhirat, yaitu deungon lewat gobnyan amal-amal nyang le. Jadi, hana peutuasa geutanyoe ureuëng hana mampu dalam keureubeuen nyoe, amal-amal nyang le geutanyoe geugantoe cit lé Allah laksana keureubeuen. Jidong cit bak kubu geutanyoe, watée bangkit geutanyoe, ék cit geutanyoe di ateueh keundaraan nyan. Jadi, amal nyan geupeugét keu keundaraan geutanyoe. Jadi, hana peutuasa lé Rasulullah, kon nyang na keundaraan nyoe khusus keu ureuëng kaya-kaya mantong nyang na mampu untuk keureubeuen. Geutanyoe ureuëng yatim, geujok cit lé Allah amalan, itulah keundaraan geutanyoe deungon lewat ibadat-ibadat. Maka oleh karena nyoe kheueh, geutanyoe seulama mantong na di alam dunia nyoe untuk tatingkatkan geutanyoe ubudiyah geutanyoe, seumoga beu geugantoe lé Allah ubudiyah geutanyoe laksana keureubeuen ureuëng-ureuëng nyang keureubeuen. Memang oleh Nabi Nabi geukheun bak saboh hadis, "Yafrahu abdi, abdil mu'min, idza batashtu lahu syai'an minad dunya." Nabi geukheun seunang hamba-hamba ulôn nyang mukmin, geukheun lé Allah sebagai hadis qudsi, lafai bak Nabi makna nyoe keu Allah, seunang hamba-hamba lôn, kheun Allah, nyang mukmin apabila lôn peuluwah raseuki lam donya nyoe. Lagée meunyoe tanyoe kaya, bandum seunang lam donya nyoe. Maka Tuhan geukheun, seunang hamba lôn nyang mukmin apabila lôn peuluwah raseuki lam donya nyoe. Geupeukaya, peue-peue nyang meucok dumpeue na. Tapi kheun Tuhan, "Wa dzalika ab'adu lahu minni." Tapi nyang ka geuh seunang ureuëng mukmin lam donya nyoe, ureuëng nyan kheueh ureuëng nyang paleng jiôh deungon lôn singoh uroe akhirat. Karena awai tacok nikmat donya. Jadi singoh kheun Tuhan, ureuëng nyang paleng jiôh nibak lôn. Kemudian meunan cit Nabi, "Wa yahzunu idza iqtartu alaihi dunya." Meunan cit gundah, susah ureuëng-ureuëng hamba lôn nyang mukmin apabila lôn kot-kot, lôn peumiet, lôn peukureueng, lôn peugasien ureuëng nyan lam donya. Nyoe gundah tanyoe. Meunyoe gasien tameucok nyoe hana, tameucok jéh hana, gundah tanyoe. Tapi wa dzalika aqrabu lahu minni. Tapi ureuëng nyan kheun Tuhan, nyan nyang paleng toe deungon lôn singoh uroe akhirat. Maka karena nyoe kheueh, geutanyoe dalam udeb lam donya nyoe, jadi selalu geutanyoe dalam ibadat kepada Allah. Semoga walaupun dalam keadaan gundah geutanyoe, geutanyoe nyang paleng toe ngon Allah uroe akhirat. Karena Nabi geukheun bak saboh hadis, geukheun lé Nabi bak ayat Al-Quran, "Ayahsabuna annama numidduhum bihi min mal wa banin nusari'u lahum fil khairat, bal la yash'urun." Adakah disangka oleh mereka bak watée ka kamoe peuleubeh keu awaknyan hareuta dan aneuëk, nyan kamoe peuceupatkan keu awaknyan keubajikan lam donya? Nyoe kon. Di kon ureuëng-ureuëng kafé-kafé takalon nyan, seunang-seunang that jih, hareuta le, aneuëk le, nyoe kon tapeuceupatkan keubajikan lam donya. Bal la yash'urun, tetapi mereka tidak mengetahui. Peue hana jiteupeue? Inna dzalika fitnatul lahum. Sesungguh demikian fitnah keu awaknyan. Sehingga kadang-kadang bak geupike droe seunang tapi le hareuta, ureuëng geugaséh lé Allah. Meunan teugambar droe nyan, ureuëng gaséh lé Allah, ureuëng gasien-gasien, ureuëng benci lé Allah. Rupanya nyoe kon mandum. Nyoe kheueh kheun Tuhan, ureuëng mukmin nyoe teupeuluwah raseuki seunang, tapi jiôh keu lôn. Kemudian teukot-kot raseuki jih susah, ureuëng nyan paleng toe keu lôn. Maka dalam hal nyoe kheueh selalu tanyoe dalam tasyukur nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Semoga dengan tasyukur ata miet nyang geutamah lom lé Allah. Memang geutanyoe hana tatudum kadar geutanyoe peuet peukara keucuali deungon trok peuet peukara. Geutanyoe hana tatudum padum yuem masa muda geutanyoe. Mantong remaja, mantong muda tanyoe padum yuem tanyoe. Muda nyoe hana dum yuem. Keucuali barô tatudum yuem watée singoh ka tuha. Nyang ureuëng tuha geumeujak keunoe han trok lé, geumeujak keudeh han trok lé. Peue-peue nyang geulakée bantu ureuëng kadang pih duli lé, teuma ka tuha. Nyang barô tatudum yuem muda tanyoe singoh watée tuha. Maka watée muda nyoe pergunakan muda tanyoe bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Kemudian meunan cit hana soe tudum geutanyoe dalam keuadaan aman geutanyoe. Udeb lam donya dalam keuadaan aman, keucuali ureuëng nyang ka keunong bala-bala sabe. Ban ureuëng ka keunong bala, barô tudum padum na keuleubehan aman tanyoe lam donya nyoe. Keumudian meunan cit nyang keupeuet, nyang keulhée, sihat badan tanyoe. Hana sakét. Nyoe tadum padum yuem hana sihat, sihat tanyoe, hana sakét tanyoe, nyoe tadum yuem cit tanyoe. Barô tadum yuem, ban ka teuéh bot sakét. Teuéh idi kadang-kadang musoh kalon that meublek-blek mata tanyoe, balik-balik na lam sakét, musoh peuduli that. Ék hana soe rhah, ié hana soe rhah, barô tatudum sihat beurokon geutanyoe. Nah, maka karena nyoe keuh sihat nyoe pakai, nah, bak teumpat ridha Allah. Kemudian meunan cit udeb geutanyoe. Udeb geutanyoe hana soe dudoe yum padum yum udeb geutanyoe. Sehingga tabôh-bôh watée keunoe keudeh geutanyoe, yum udeb hana dudoe. Keucuali barô ka dudoe meuyum udeb bak ureuëng-ureuëng nyang ka maté. Nyan kalôlah geubangkét ureuëng maté sidroe donya, geujak ceurita pakriban lam kubu, pakriban udeb lam kubu, barô tatudong tanyoe padum yum udeb nyoe. Teuma tapi ka iradah Allah, ureuëng nyang ka meuninggai-meuninggai nyoe hana lé geubangkét udeb donya nyang peugah pakriban hal-hal nyang na lam kubu, keucuali deungon lewat lumpo-lumpo bak ureuëng nyang keuleubihan-keuleubihan. Geutanyoe pakriban droe lam kubu, pakriban geubagée lé Allah lam kubu, nyan deungon lewat lumpo-lumpo. Tapi seucara langsong, geutanyoe hana takalon langsong. Maka karena nyoe keuh mantong udeb geutanyoe, yôh gohlom trok watée maté, beutatudong yum deungon keuleubihan udeb nyoe. Maka deungon tatudong yum, geutanyoe seulalu tapaké keuleubihan udeb nyoe keu untuk ibadat keu Allah. Seumoga hana mampu tanyoe dalam takeureubeuen, beujeuet keu amal-amal ibadat geutanyoe geulantoe keureubeuen tanyoe singoh bak uroe akhirat. Geubri lé Allah beujeuet keu keundaraan singoh bak uroe akhirat. Maka dalam suasana nyoe, geutanyoe tatingkatkan ubudiyah kepada Allah. Karena geutanyoe dalam udeb geutanyoe hana sidroe ureuëng nyang tujan maté. Hanjeuet pike tanyoe maté watée tuha. Hanjeuet pike maté tanyoe watée sakét. Nyoe meusaboh kon nyoe. Jadi bandum nyoe watée maté nyoe bandum dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka tatingkatkan ubudiyah tanyoe kepada Allah. Seumoga ibadat tanyoe nyoe beujeuet keu saboh tabanas ataupun barang simpanan singoh akan tacok balasan uroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Leubeh kureueng lakée meu'ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.